Assalamu alaikum jigitler. Men esim Mark Dixon, oğ janında turgan Şiyelinin jigiti. Toyota Crown Atlet pen kelgen, abiyomu 3.5 315 sattın kişi. Koropka avtomat, artkı jetekti. Onun karşılası arine Mercedes E55. Ol sol jağımda tur Misha. Осы Шымкент қаласының тұрғыны 354 аттың күші бар. Айырмашылығы Toyota V6, Mercedes V8. Сондықтан біз қараймыз бұл жерде қайсы ұтатын. Бастаймыз. Дайындаламыз, жігіттер. 1, 2, 3. Солғал, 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 шамал, солғал. Так, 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 так. Бес кетті. Болды, болды, өттік финишті, болды, өттік. Не деген тартысты жарыс болды, ау, Миша? Қазір. 1-0, 1-0, Мерседес қазір. Пампер, е? Так, естіліп атыр ғой, е? Дайындаламыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ай, енді жете алмаймыз, бірақ олар 2 дегенде жүріп кеткен жоқ па? Так, тоқтаймыз. Енді 700 метр жүруге тырысыңдар. Себебі 200-ге дейін. Дайындаламыз, жігіттер. 1, 2, 3. Жерма өттік. 140. 160. 180. 200 болды, жібер, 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 Миша. Так, жігіттер, енді қараңдар. Бірінші байге Мерседес ұтты. Екінші байге сендерде фальш болды. Негізі, да? Фальш болды. Қазір үшіншісін сендер ұттыңдар. Енді қараңдар, осымен егер файшты есептегенде негізі ол дұрыс емес. Сендерге как проигрыш ретінде болу керек. Иә. Сондықтан қалай қыламыз? Үш, тағы 4-ші рет көреміз ба? Бана. Соны бітірейік та, сол заезды жасайық. Бана, 2-нің орнына 4-4-шісін істейміз ба? Давай, кеттік онда. Бол, тоқтаймыз. Дайындаламыз. 1, 2, 3. Миша, самал, солға шық. Миша. Так, 140 өттік. 160. 180. Мінекей, 180. Міне, краун. Болды, Миша, 200 болды. 200 болды. Қазір енді жігіттер, Мерседес 180-нен бастап 200-ге дейін алда келді, иә, алда келді. Яғни Мерседес жеңді қазіргі байгеде. 200-ге дейінгі. Иә, 200-ге дейінгі келістік қой соңғы екеуін, иә. Соң. 402-ні сендер енді бірінші кірген сияқтысыңдар. Иә, бірінші кіріп те 402 таза. Иә, себебі біз қанша 100 жаңа 160-та өттік. Жаңа сіздер осыған кезде мен отсечка ұстап қалдым да, сол. Қазір ма? Иә, қазір отсечка ұстап қалдым. Мен зацеп ұстай алмай қалдым, сондай болды. Иә. Сол кезде мысалы жаңа отсечка ұстап қалдым ба? Әйтпесе тұмсық-тұмсық келіп атайық негізі. Қолдан көресің бе? Қолдан көрейік. Онда давайте соңғы рет 40-тан. 40-тан бір көрейік, болды. Бір көрейік, болды. Осымен бітірейік, иә. А, шелден жол жүріп келесің. Аа, жүріңдер, 40-тан көрейік енді. Давай, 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 бірмен. Ол да тип тұрын пенгеле жатыр. Дайындаламыз. Жақында, жақында, Toyota, Toyota. 1, 2, 3. Так, Toyota жарты кузов артта. Міне, фарасы дәл менің алдында тұр. Скорость 160. Міне бір кузов тастадық. 180. Былай істейік, давай. Мен 20 литр бензин құяйын. Машинаны 20 минут сүйтіп, бір заезд көрейік. Бір ақ заезд. 180. Иә, 180. Мен күткенде 195-те болды, а сешкі береді. Тық кетала тоқтап қалады. Ары қарай уже бұл кетеді. Миша, не дейсің өзің? Жоқ, ол бензин азыс деген ол. Жарыс болғаннан кейін ондай. Қалай спорный болды, мен түсінбедім. Жоқ, 32 метрге таза келіп атыр менікі негізі. Жарты көрпіс, бір көрпіс әкеп береді мені. Бірінші заезде бірдей қозғалды. Көрдің.
2-ші заезде 2 де шегіріп кетіп қалды. Жерде бар енді, жарды бар берме кейін. Үште не болды ары қарай? Үште біз алдық. Үште сен алдың, мен зацеп ұстай алмай қалдым. Оны айтып атқан жоқпын саған, зацеп ұстай алмай қалдым. Сен алдың, базар жоқ. Жоқ, одан кейін. Ал 4-те мен алдым. Оны одан ешқандай қорқа жоқ. Просто бұл жерде мен айтып тұрған, бензин құяқ, су құяқ, просто мен трассадан келіп тұрған машина. Жоқ, жігіттер, бай болды ғой. Келдіңдер, қойдыңдар, жарыстыңдар. Абзал, машинаң жақсы жүреді, сен машина шиты. Білесің ба? Жоқ. Шиты машинаң. Менікі сток. Мардиксына ба? Мына жерде бізде тағы бір 4-3 мырс. Тоқтай тұршы, мынаны бітіріп алайық. Кейін болады реванш, кейін болады ғой. Та, енді ерде келдің, тағы машиналармен жарысып көр. Жақсы. 4-3 мырс. Тағы басталады. Жоқ, қазіргі зая шешек та. Қазір қалай болды шөп? Мәке былай болды, 400-ке әкеп тұр, бірақ 200-ге мен қап қойдым әлі. Қақтан білейік біз со, екі машина, екі экипаж келді деп, соға кетіп қалды. Үштебірге келсесін ба? Осы реванш, осы сәрдің жоқ, қалай үштебір? Үштебір деп отырмыз? Үш болдың ба? Фальш десіп демегенде үш болған жоқ ба? Екі бір ғой, былайша. Басқа машина жарыса ма? Қазасымен, қазасымен. Все, қол алыңдар, қол алсыңдар онда. Реванш бүгін ба, ертең ба? Қанша жерден келдің? Енді ерде келдің, Бабыр шығам. Бір көрікті бір заезден ба? Флорттан кеттің. Бір көрікті, бір күшпен. Көрікті. Есть ладно. Я тоже. Бір көрікті. Туда сайзен. Пойдем, пойдем. Стоп. Қазір.